D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu. Sou, ech hale mech zimlech kuerz, wat ech manner schwätzen, wat mer méi Zäit hu Motorsport ze kucken. Déi eng, déi an der Vakanz sinn, kann d'Sendung um Youtube kucken, déi aner kann se um Fernseh kucken, um Doc. Mir fänken un mam Rallye Lëtzebuerg 2022. De Rallye Lëtzebuerg 2022 ass déi véierte Manche vum Lëtzebuerger Rallye-Championnat. 12 Specialle goufe ronderëm Housen gefuer, 58 Autoe waren um Start. A mat der Nummer eent geet op d'Streck den zweefache belsche Rallye-Champion Adrien Fernemont mam Skoda. Den Adrien fiert och déi éischt Beschtzäit vum Dag an ass no 4 Specialle locker vir. Séiertste Lëtzebuerger an der Ugangsphas ass de Steve Fernandes, Zweete mat sengem Skoda Fabia. 3 Joer sutz de Ronny Foxius net méi an engem Course-Auto. Fir säin Heemrallye hat hien nees bei engem italieeneschen Team e Skoda R5 gelount an ass zur Zäit den Drëtten am General. Ee weidert Lëtzebuerger Team geet och mat engem Fabia un de Start, den Equipage Zimmertusch. No der WP 4 leie si op der véierter Gesamtplaz. An och de Gilles Jacoby wollt et wëssen, huet ee Fabia R5 un de Start bruecht an ass den Aachten no den éischte vun 3 Bouclen. Schnell Piloten huet de Stellantis Cup op Lëtzebuerg bruecht. De Marian Griebel, deen och an der Lëtzebuerger Rallyemeeschterschaft ageschriwwen ass, läit no den éischte Chronoen op der gudder sechster Plaz a féiert de Cup un. Knapp hannert dem Däitschen ass de schnellen Éisträicher Julian Wagner mam Opel Corsa Rallye 4. Den Thierry Schlösser ass just de Shakedown gefuer, hien huet den Depart aus familiäre Grënn net geholl. De Claude Bierchem mam Golf ass zwar gestart, mee virum Depart vun der éischter Speciale ass de Cardo futti gefuer. An der zweeter Buckel geet dem Fernemont seng Show weider a bleift locker un der Spëtzt. De Steve Fernandes sou wéi de Christophe Wild komme vun der Strooss of an hu missen opginn. Duerch déi zwee Abandone gewanne souwuel de Ronny Foxius wéi och de Steve Zimmer jee eng Plaz, Foxius also Zweeten an Zimmer Drëtten no der WP 8. An hei am Bild de Bob Kellner an d'Nathalie Hoffmann mam Ford Escort. Si leien no 8 Specialen op der zwielefter Plaz. An am Stellantis Cup en onverännert Bild, Véierten am General de Marian Griebel a Fënneften de Julian Wagner, puer Sekonnen hannert dem Marian. D'Lëtzebuerger Team Philippe Waterschott an Danick Folschette mam Ford Escort falen an der WP 7 aus. A mir starten da mat de Biller vun de 4 leschte Speciallen, iert d'Arrivée finale zu Housen ass. Ageschriwwen am Lëtzebuerger Championnat, de Charles Münster mam Opel Corsa. Hie koum no der Arrivée vun der leschter Spéciale vun der Strooss of an de Rallye war fäerdeg. An der WP 9 war et och den Abandon fir de Bob Kellen an d'Nathalie Hoffmann. Hei gouf et Problemer mat der Boîte um Ford Escort. Gewonnen huet ganz kloer de Belsch Adrien Fernemont mam Skoda Fabia Rallye 2. Bah, ça s'est bien passé évidemment, euh, 12 spéciales, 12 scratch, euh, c'est pas trop mal. Euh, le parcours magnifique évidemment, franchement rien à dire. Euh, j'ai adoré chaque kilomètre que j'ai fait sur ce parcours et puis la voiture euh, avec laquelle j'ai roulé, soutenue par Skoda Luxembourg, a parfaitement fonctionné, toujours couvée par Racing Technology et Saint-Mazoin Racing. Donc honnêtement, euh, rien à dire, c'est un sans faute. Euh, on avait trouvé les bons réglages lors du shakedown et euh, voilà, on a, on a pris beaucoup beaucoup de plaisir moins de pression qu'en championnat de Belgique et euh, bon, c'était presque une première euh, sur un rallye euh, un peu plus important, j'ai envie de dire comme ici le Luxembourg et euh, c'est pas déplaisant, c'était sympa. Euh, voilà, après il n'y avait pas la bagarre comme on peut parfois avoir en championnat de Belgique, mais euh, honnêtement euh, c'était une belle journée, euh, super bien amusé. Zwou Minutten 02 hannert dem Gewënner fanne mer op der zweeter Positioun dat éischt Lëtzebuerger Team, de Ronny Foxes an de Luc Arendt mam Skoda Fabia R5. Ech mengen, Ronny, bon, du bass elo, ech gi mol mengen, bal 3 Joer net gefuer, du souz net am Auto. Du has iergendwéi eng Kéier op der Pressekonferenz gesot, du misst erëm kucken, wéi den Auto ugeet. Bon, dat ass schonn eng Top-Leeschtung. Jo, datt mer am Endeffekt op dëser Plaz landen, hätt ech am Ufank net erwaart. Wann een d'Starterfeld awer gekuckt huet mat dem mam Steve, mam Skoda respektiv mam mat dem Polo vum vum Wild, do hat ech schonn eigentlech gemengt, datt déi da vir sinn. Gutt, datt den de Wild elo respektiv och de Steve dann ausgefall ass, dat ass gehéiert och zum Rallye dozou, dat ass schued. Mee kënnen awer net änneren. An e weidert Lëtzebuerger Team kënnt nach op de Podium. Déi drëtte Plaz geet un de Steve Zimmer an de Joël Tousch, och op engem Skoda Fabia. Dem Steve säi Réckstand op de Ronny nëmmen 0,3 Sekonnen. Jo, et ass, ech sinn e bëssen erstaunt, dass mer de Podium gemat hunn. Et war op zwou Zéngtel net duergaang fir Zweeten ze gi mam Ronny, mee et war de ganzen Dag e Fight an dat huet richteg Spaass gemat. Déi zwee éischt am Stellantis Cup trennen och nëmme 4,5 Sekonnen. Et gewënnt de Marian Griebel, Véierten am General, virum Julian Wagner, Fënneften. De Marian féiert och d'Lëtzebuerger Meeschterschaft no dësem Rallye Lëtzebuerg un. A weider geet et am Klassement, Sechste gëtt de Gilles Jacoby. Och ageschriwwen am Lëtzebuerger Championnat, den Harry Bouillon mam Peugeot 208, hie gëtt den Zwieleften hei zu Lëtzebuerg. An och de Jonas de Wild ass an der Lëtzebuerger Rallye-Meeschterschaft derbäi, Dräizéngte mam Peugeot. An och Punkte fir d'Lëtzebuerger Meeschterschaft sammeln de Patrick Frank an de Kik Foxes, Véierzéngte mam Mitsubishi Lancer. Déi siechzéngt Plaz geet un de Lokalmatador Sam Weimerskirch. Säi Co-Pilot de Cédric Soenen, den Auto e Mitsubishi Lancer Evo 8. Weider Lëtzebuerger Teamer fanne mer op der 23. Plaz de Marc Ernster an den Tom Weyer mam Ford Fiesta an déi 26. ginn de Marc Schiltz an d'Patricia Wanderscheid mam Renault Clio. Lues a lues komme mer un Enn. 30. Plaz, Joël Dudon, Marco Kremer, Peugeot 206 RC. 31. Ali Kridel, Gaspar Alff, Porsche 911 SC. 32. Zimmer Jérôme, Lies Noémie, BMW 325 i. An 33. De Lucius Guy an de Wünsch Joël mam Opel Ascona B. Insgesamt war 36 Autoe klasséiert. No dem Rallye de Lëtzebuerg gi mir an Frankräich, wou den 3 a 24 Juli déi 23. Editioun vum Rallye Terre de Longue gefuer ginn ass. Mat der Nummer eent am Bild den 23 Joer jonke Mathieu Franceschi mat engem Skoda. Den éischten Dag fiert de Mathieu all Beschtzäiten an ass owes logescherweis un der Spëtzt vum Rallye. De Marguelon Mathieu ass de ganze Samsde mat vir derbäi, mä an der WP6 kritt hien e Fotograf ze paken an d'Course war gelaf. Mam Fiesta Rallye 2 ass mat der Nummer 3 de Florent Todeschini um Samsden Owend de Véierten am General. An och de Belsch Grégoire Münster war hei am Frankräich um Depart mam Hyundai. Nom éischten Dag ass hien den exzellenten Zweeten am General, awer scho mat 30 Sekonne Réckstand op den Éischten. Mir kommen dann un d'Klassement vun dëser 23. Editioun vum Rallye Terre de Langhe. Et gewënnt de Matteo Franceschi mam Skoda Fabia. Zweeten no exzellente Chronoen op dësem zweeten Dag gëtt de Florent Todeschini mat engem Ford Fiesta Rallye 2. An de Belsch Grégoire Münster verléiert eng Plaz um Sonnden a gëtt awer nach de gudden Drëtten. Véierte gëtt de Franz Comolli mam Citroën DS3 WRC. A fënneften de Yannick Paniagotis mat engem Citroën C3 Rallye 2. Éischten zweeradgedriwwenen Auto an eng super Performance fir de Loïc Astier mam Peugeot 208 R2. Hie gëtt den Aachten am General. An an der Coupe Clio Terre war de schnellsten de Julien Pontal mam Renault Clio Rallye 5. Hien ass den Zwielften am General. D'historesch Wäertung gewënnt de Belsch Gino Kenis mam BMW. Vum Frankräich gi mer erëm zeréck an d'Belsch, wou de Rallye de la Famenne gefuer ginn ass. Nëmme knapp 60 Autoe si gestart. D'Favoritte war mat der Nummer 1 den Thibaut Mazoin a mat der Nummer 2 den Harry Herion, béid op Skoda Fabia. Den Harry Herion, hien ass awer no der DP 5 ausgefall. Séiertsten no 12 Specialle war den Thibaut Mazoin mam Skoda Fabia Rallye 2 Evo. Mam klengen DS3 gouf den Dimitri Pirro den Zweeten am General mat bal 4 Minutte Réckstand op de Gewënner. Déi drëtte Plaz geet un de Julien Deleuze mam Opel Astra. De Rallye huet och zum Lëtzebuerger Championnat gezielt. Vill Punkte gouf et fir d'Team Frank Foxius, si ginn déi siwent mam Mitsubishi Lancer. Net ageschriwwen an der Meeschterschaft sinn de Max Schiltz an d'Patricia Wanderscheid. Mam Clio komme si hei an der Belsch op déi zwielfte Plaz. De Bob Kellen an d'Nathalie Hoffmann sinn an der sechster Spéciale vun der Strooss ofkomm. Fir si war de Rallye hei fäerdeg. Déi zwou lescht Epreuven a Faszinatioun Motorsport sinn d'Montée historique du Maquisard zu Spa souwéi de Stock-A de 17 Juli zu Krautscheid. Dat Ganzt kann Dir ouni Kommentarer genéissen. D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu.